Salam saudara, sekali lagi kita bertemu kembali dalam online kita. Mari kita sama lambaikan tangan kiri kanan Anda dimanapun Anda berada pada saat ini bersama keluarga, teman-teman. Kita percaya semuanya diberkati dalam nama Tuhan Yesus, amin. Ya, sebelum kita mulakan ibadah kita petang hari ini, mari kita mengajak kita semua untuk berdoa. Haleluya. Oh, haleluya Yesus. Oh, haleluya. Oh, kami bersyukur ya Bapa. Kami bersyukur ya Tuhan. Haleluya. Kami mengucap syukur pagi hari ini Tuhan. Kami mengucap syukur atas berkat kasih anugerah-Mu ya Bapa. Kami punya Tuhan yang luar biasa dalam hidup kami Tuhan. Kami percaya Roh Kudus Engkau tetap dan terus menuntun hidup kami ya Bapa. Apapun keadaan kami sekalipun, Engkau berjanji tidak akan pernah meninggalkan kami. Karena kami punya Tuhan, kami punya Bapa yang hidup dan berkuasa atas segalanya yang ada di bumi ini ya Bapa. Terima kasih buat pagi hari ini ya Bapa. Kami berdoa juga Bapa untuk segala-galanya dalam hidup kami, apapun Tuhan. Kami percaya Tuhan Engkau, Roh Kudus-Mu akan berkuasa dan melalui segala yang ada Tuhan untuk menggenapi segala firman-Mu dalam hidup kami Bapa. Engkau Tuhan sendiri yang kecampur tangan ya Bapa. Kami percaya Tuhan, Engkau melihat, menyelidik setiap hati kami. Melalui pujian-pujian kami pagi hari ini ya Bapa. Kami tahu Tuhan hati-Mu ada bagi setiap kami Bapa. Pimpin kami ya Roh Kudus untuk kami tetap berdiam dan tetap tinggal di dalam Engkau ya Bapa. Bahwa Engkau Tuhan, bahwa Engkau Raja, Bapa di atas segalanya Bapa. Kami mau belajar berdiam di kaki-Mu ya Tuhan. Berdiam dan tinggal di dalam hadirat-Mu ya Bapa. Agar hati Tuhan disenangkan, agar hati Tuhan diagungkan lewat hati kami ya Bapa. Karena kami percaya Roh Kudus, hati-Mu tetap ada milik kami senantiasa ya Tuhan. Terima kasih buat petang hari ini ya Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Oh haleluya. Kami mau mengangkat pujian dari hati kami yang paling dalam Bapa. Karena Engkau Bapa yang kekal dalam hidup kami. Kami mau menyenangkan hati-Mu ya Tuhan. Lewat pujian kami hati Tuhan disenangkan ya Bapa. Terima kasih Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur haleluya. Mari sama-sama kita katakan amin. Haleluya. Kita mau menyenangkan hati Tuhan ya. Lewat pujian kita, hati Tuhan disenangkan. Oh, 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 Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan kami serahkan hati kami, Tuhan ku serahkan hatiku. Semua ku berikan sama-sama kita katakan Tuhan, ku menyenangkan-Mu. Bentuklah hati kami ya Bapa. Tuhan, bentuklah hati ini. Jadi bejana untuk hormat.
kami percaya ya Bapa. Hati Bapa disenangkan Tuhan. Hati-Mu diagungkan lewat pujian kami ya Tuhan. Ini hati kami ya Bapa, kami rindu Tuhan. Kami rindu untuk tetap berdiam, tetap tinggal di dalam hadirat-Mu ya Bapa. Pimpin kami ya Roh Kudus, agar hidup kami tetap berjalan di dalam kehendak-Mu ya Tuhan. Oh haleluya. Haleluya. Terima kasih Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Pimpin kami seterusnya Bapa, agar hidup kami tetap tinggal dalam Engkau. Karena Engkau adalah pokok anggur, kami adalah ranting-ranting-Mu ya Bapa. Pulih dan bersihkan hidup kami Tuhan. Untuk kami tetap berdiam dan tinggal di hadirat-Mu ya Bapa. Yang menjadi satu kehausan kami, yang menjadi satu kerinduan buat kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya. Sekali lagi kita belajar berdiam di hadirat Tuhan. Amin. Kita bersorak-sorai karena Tuhan ada di dalam kita. Dan kita ada dalamnya. Haleluya. Ajarku berdiam.
di dalam hadirat Tuhan, amin. karena hatinya ada bagi setiap kita. Setiap yang berseru pasti menemukan dalam nama Yesus. Haleluya.
Haleluya Tuhan. Terima kasih buat kasih-Mu ya Bapa. Hati-Mu tetap ada dan sentiasa ada bagi kami ya Bapa. Kami mengucap syukur Tuhan. Kami mengucap syukur tidak terhingga dalam jiwa kami. Karena kami punya Bapa Tuhan seperti Engkau ya Tuhan. Bapa, sebentar lagi kami mau mendengarkan firman-Mu ya Bapa. Kau urapi, tutup bungkus setiap hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu ya Bapa. Ia akan menjadi pedang yang bermata dua ya Tuhan. Yang sanggup memisahkan roh dari daging. Yang sanggup menghancurkan kutuk, yang sanggup menghancurkan segala apa yang si iblis buat dalam hidup kami. Karena kami tahu kami itu punya Tuhan yang luar biasa. Bapa yang luar biasa dalam hidup kami. Tutup bungkusi setiap anak-anak-Mu ya Bapa dengan kuasa darah-Mu. Terima kasih buat petang hari ini, terima kasih Roh Kudus. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur, haleluya. Sama-sama kita katakan, amin. Haleluya. Shalom dan selamat bertemu kembali secara atas talian petang hari ini, dan kita mengucap syukur kepada Tuhan kerana saudara-saudaraku, saudara-saudara seiman dapat bersama dengan saudara-saudara atas talian ini dan juga di rumah-rumah kamu masing-masing ya. Kalau kamu ada mengambil bahagian atas talian online atas YouTube ya, boleh letak nama kamu Shalom ke, membuat satu salam, kirimkan salam kepada saudara-saudara yang sedang menonton atas YouTube ini. Ya, semoga kita semua sehat dan diberkati. Ya, kita mau lihat beberapa pengumuman, dan ini adalah masa-masa di mana kita masih mengikuti PKP, dan kita harap kamu masih mematuhi SOP di mana-mana kamu pergi untuk menjaga keselamatan kamu ya. Dan secara atas talian kita telah memulakan pertemuan-pertemuan Komsel, pelayanan sekolah minggu, pelayanan muda-mudi ya, semua sudah atas talian ya. Dan oleh sebab itu saya mau menggalakkan Komsel yang masih belum ada kesempatan untuk bertemu secara online ya, kita boleh menolong kamu. Kalau kamu minta kita pertolongan kita boleh memberikan kamu sedikit maklumat tentang bagaimana untuk mengadakan Zoom ya, online, pertemuan online. Dan kalau kamu perlukan ID, sila hubungi dengan Pastor Santonio, Pastor Ime atau Pastor Saini atau Sister Subang ya. Pastor Subang masing-masing di mana kamu berada. Okey. Dan seterus juga kita mau lihat bahawa pelayanan sekolah minggu kanak-kanak pun kita sudah laksanakan, dan kita puji Tuhan ya, ada yang ambil bahagian walaupun ini adalah suasana yang mungkin ada sikit tak sesuai dengan kebiasaan kita, tetapi kita mau menggalakkan saudara-saudara supaya mengambil bahagian. Dan untuk Johor Jaya, mereka sudah mula pada hari minggu, pada minggu pertama dan ketiga di dalam setiap bulan pada hari Jumaat jam 8.15 malam sampai jam 9.45 malam. Dan juga di kawasan Sri Alam dan juga di Kangkapulai ya, kita pun mengadakan atau menganjurkan pelayanan sekolah minggu kanak-kanak bersama-sama ya. So oleh sebab itu kamu boleh berhubungi dengan mereka yang in charge di tempat-tempat masing-masing supaya kenali apakah ibadah yang ada, pelayanan kanak-kanak dan juga pelayanan muda-mudi yang ada sedia ada atas talian. Okey, menggalakkan saudara ambil bahagian kerana inilah satu cara kita dapat masih berhubung waktu PKP ini. Ya, seterusnya kita mau lihat satu pendermaan darah ya, yang kita mau galakkan saudara-saudara, khasnya pada bulan ini ya, bulan Ogos, 2 minggu daripada hari ini, iaitu 21 hari bulan Ogos ya. Kalau kamu lihat atas televisyen kamu akan lihat bahawa ada satu QR code ya.
Kalau kamu boleh gunakan telefon kamu untuk tangkap gambar QR code itu supaya kamu dapat mendaftarkan diri untuk memberi darah pada 21 hari bulan Ogos pada jam 10 pagi sampai 3 petang ya. Kita harus daftar supaya ada teratur berapa yang mereka boleh muat pada hari itu. So saya galakkan kamu untuk ambil bahagian dalam pendermaan darah ini. Ya, daripada segi persepuluhan dan pemberian, kita pun mau menggalakkan saudara-saudaraku untuk terus memberi. Dan kalau kamu perlukan informasi untuk memberi ada di atas skrin kamu sekarang, dan melalui pembangkang secara atas talian atau di ATM, ya kamu boleh beri kepada UOB, akaun namanya Full Gospel Church JB, nombor akaun 17830290044, atau Public Bank Berhad, ya, Full Gospel Church JB Community Services atas akaun nombor 3190870029. Kalau kamu tak sempat melakukan pembangkangan online, kamu boleh hubungi dengan saudara-saudara kita yang melayani kamu supaya kamu boleh berurusan dengan mereka untuk memberikan persepuluhan. Mereka akan bawa ke gereja untuk masuk dalam petak offering, ya, petak pemberian itu. So, oleh sebab itu kita mau menggalakkan saudara-saudaraku untuk terus memberi kepada Tuhan. Ya, sekarang kita sediakan hati kita untuk mendengar firman. Khasnya pada minggu ini, ya, semalam kita telah bermula 40 hari doa puasa bagi negara menjelang hari Malaysia yang akan datang. So kita siapkan hati kita untuk mendengar dan menerima firman Tuhan. Amin. Puji Tuhan, kita dapat bersama-sama petang hari ini juga pada masa ini adalah 8 hari bulan Ogos, dan ini adalah tarikh yang sangat cantik, ya, dan juga kita tahu mereka yang di Pelawa untuk shopping online, ya, banyak kali ini hari adalah mereka akan shopping online. Tetapi sebelum kamu pergi online shopping, dengarlah firman Tuhan dahulu, boleh? Ya, okey, mari kita lihat daripada segi firman yang saya mau sampaikan hari ini, ya. Kerana waktu kita berbicara tentang perkara doa, ya, ada orang ramai yang memikirkan pelbagai pemikiran tentang doa. Ramai orang fikir doa itu hanya untuk kecemasan saja, seperti 995, ya. Telefon untuk bomba, ya, atau penyelamat, ya, atau kadang-kadang 999 untuk ambulans. Sekarang sangat hot, ya, untuk panggil ambulans kerana ada wabak COVID ini. Ya, kadang-kadang orang juga fikir bahawa doa itu adalah secara permintaan saja. Saya ada keinginan untuk mendapati sesuatu, saya doa kepada sana supaya boleh dapat sesuatu. Ya, dan juga ada yang kata, ya, doa itu sia-sia sajalah, itu untuk menyenangkan hati diri kamu sendiri. Hari ini saya mau berbicara dengan saudara, waktu kita lihat daripada segi Alkitab, ya, dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17, digalakkan kita sebagai jemaat orang yang percaya kepada Yesus Kristus, bahawa kita harus tetaplah berdoa. Oleh sebab itu, firman Tuhan tidak berbicara tentang adakah doa itu betul, adakah doa itu wujud ke? Tidak. Tetapi firman Tuhan menggalakkan kita supaya tetaplah berdoa. Kalau berdoa itu sia-sia atau tidak berkesan, mengapa Alkitab perintahkan kita untuk tetap berdoa? Kita percaya atas kuasa mutlak Alkitab. Firman itu tidak berubah. Ya, firman Tuhan tetap adanya referensi kepada kita supaya, ya, kita harus berdoa. Oleh sebab itu kita digalakkan tetap jangan putus asa tentang berdoa. Ya.
Tetapi kadang-kadang kita fikir, bagaimana kita berdoa? Dan ini pun merupakan salah satu daripada persoalan waktu murid-murid Yesus bersama dengan Yesus. Khasnya dalam buku Lukas, kerana dalam buku Lukas 11, hari ini seluruh apa yang saya mau berkongsikan terdiri daripada buku Lukas pasal 11. Dan kita lihat di sana bahawa murid-murid Yesus pernah tanya soalan ini. Dan kita baca daripada firman Tuhan buku Lukas 11 ayat 1. Ya, dia katakan di sini, pada satu kali Yesus sedang berdoa di salah satu tempat. Ketika ia berhenti berdoa, berkatalah seorang dari murid-muridnya kepadanya, Tuhan, ajarlah kami berdoa, sama seperti yang diajarkan Yohanes kepada murid-muridnya. Saudaraku, waktu kita lihat di sini, ya, adalah di mana Yesus sendiri sedang berdoa. Oleh sebab itu kita tidak mau berbicara adakah doa itu wujud atau tidak. Kalau Yesus merupakan tauladan bagi hidup kita, kita tahu bahawa apa yang dia laksanakan itu merupakan tauladan bagi kita. So, apa yang kita lihat saudara, ialah Yesus sedang berdoa. Dan waktu dia berhenti berdoa, murid-muridnya bertanya kepadanya, Tuhan, ajarlah kami berdoa. Seperti yang kita dengar tadi dalam pujian, ajarku berdiam. Kita harus meminta daripada Tuhan, bagaimana kamu mau belajar sesuatu kalau kita tidak dapat diajar. Dan salah satu daripada karakter yang sangat penting bagi kita sebagai orang-orang yang percaya, orang-orang yang mau mengikuti Yesus, ialah untuk ada hati yang berbuka untuk belajar. Dan petang hari ini, inilah topik yang saya mau berbicara dengan saudara. Sama seperti dengan murid-murid Yesus, saya pun tanya kepada Tuhan. Saya pun minta kepada Yesus. Yesus, ajar kami berdoa. Mari kita mula dengan doa. Bapa Surgawi, kita berucap syukur Tuhan. Kerana petang hari ini, waktu kita merenungkan betapa indah doa itu adalah bagi hidup kita. Kita pun mau belajar bagaimana apa yang ada dalam isi hatimu tentang hal ini kita boleh mempelajari. Oleh sebab itu kita datang kepadamu secara berbuka hati untuk terima firman ini. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Saudara, falsafah kehidupan dalam kerajaan syurgawi adalah 3-2-1. Saya pernah berbicara dengan saudara-saudara di sini tentang 3-2-1. 3 asas yang penting. Yesus adalah tauladan kita. Alkitab adalah dasar iman kita dan Roh Kudus merupakan pembimbing kita. Atas 2 pola fikiran, yaitu biar Yesus memerintah dan biar Yesus menerima segala kemuliaan. Mengapa? Bagi satu tujuan, yaitu untuk membangunkan atau membina sistem ketuhanan dalam hidup kita, dalam hidup dengan orang-orang di sekelilingi kita. Di dunia ini kita belajar dari awal sampai sekarang, ya, banyak perkara cara sistemnya daripada duniawi ini. Dan ini merupakan salah satu daripada pergumulan yang kita ada. Kita hidup bersama di dunia ini, ya, walaupun kita adalah orang-orang benar, tetapi kita hidup di antara orang-orang yang dikawal oleh sistem duniawi. Dan untuk membangunkan sistem ketuhanan
di antara cara hidup antara orang-orang yang benar, ya, kita harus ada satu falsafah kehidupan. Dan saya menggalakkan saudaraku petang hari ini untuk mengadanya fikiran ini dalam hidup kita. 3-2-1, 3 asas yang penting, 2 pola fikiran untuk satu tujuan. Dan apabila saya menuntun atau melihat bagaimana 3 asas yang penting itu, Yesus adalah tauladan kita. Kita mesti belajar daripada yang terbaik. Dan saudaraku, Yesus adalah tauladan bagi hidup kita. Setiap kali saya membaca Injil-Injil, khasnya Injil-Injil kerana itu menceritakan hidup Yesus waktu dia ada di dunia ini. Dan ada banyak kali kita lihat, khasnya saya mau sasaran kita petang hari ini ialah atas Injil Lukas. Tauladan Yesus adalah satu kehidupan doa, saudara. Dia tidak pernah fikir adakah doa itu permintaan saja, adakah doa itu sia-sia saja atau tidak berkesan. Tidak. Doa itu nyata dan wujud. Dan oleh sebab itu sebagai orang yang percaya kita harus berdiri atas kebenaran yang keluar daripada firman Tuhan. Tiga asas yang penting keduanya ialah Alkitab adalah dasar iman kita. Oleh sebab itu saudara, kita harus lihat apa yang kita percaya itu dibina atas apa. Percakapan orang-orang di sekeliling kita sahaja. Perbualan-perbualan yang senantiasa waktu kita berkumpul. Adakah kita bangunkan iman kita atas percakapan seperti itu? Khasnya, kalau kita mau hidup yang benar, hidup yang betul, iman kita harus dibina atas dasar firman Tuhan. Dan oleh sebab itu, salah satu daripada perkara yang saya lihat daripada hidup Yesus, khasnya dalam buku Lukas ini, kita lihat bahawa hidup Yesus adalah ada satu perbualan bersama-sama dengan Tuhan Allah Bapanya. Berapa kali kita lihat dan mencamkan daripada buku Lukas ini, ada beberapa kali kita akan ada referensi bahawa Yesus sedang berbual dengan Allah Bapa. Lukas 3 ayat 21 katakan, ketika seluruh orang banyak itu telah dibaptis dan ketika Yesus juga dibaptis dan sedang berdoa, terbukalah langit. Ini bukan sahaja yang terjadi waktu Yesus ada. Yesus dibaptis, Tuhan berbuka. Waktu mereka sedang berdoa, ada orang-orang yang percaya kepada Tuhan pada masa-masa yang dulu. Mereka pun waktu mereka berdoa, Tuhan langit terbuka dan cahaya Yesus datang. Lukas 5 ayat 16, akan tetapi ia mengendurkan diri ke tempat-tempat yang sunyi dan berdoa. Tauladan Yesus ialah waktu Yesus mau berbual dengan Allah Bapa, dia cari tempat yang sunyi untuk berdoa. Pasal 6 ayat 12 katakan di sini bahawa pada waktu itu pergilah Yesus ke bukit untuk berdoa dan semalam-malaman ia berdoa kepada Allah. Dia mengeluangkan masa cari tempat yang sesuai untuk ada perbualan yang intim bersama Bapanya. Pasal 9 ayat 18, kita lihat pada suatu kali ketika Yesus berdoa seorang diri, datanglah murid-muridnya. Ya, Yesus sedang berdoa seorang diri. Dia ada satu perbualan intim dengan orang yang di sebelahnya, yaitu Allah Bapanya.
Pasal 9 ayat 29 katakan di sini, kira-kira 8 hari sesudah segala pengajaran itu, Yesus bawa Petrus, Yohanes dan Yakobus lalu naik ke atas gunung untuk berdoa. Kalau kita lihat daripada Injil Lukas sahaja, kita sudah adanya satu pattern, satu corak hidup di mana Yesus senantiasa mengambil kesempatan untuk bersendirian pergi berdoa, pergi berbual-bual, pergi adanya perbicaraan bersama dengan Tuhan Bapanya. Waktu murid-murid Yesus bertanya, ajar kita berdiam, ajar kita berdoa. Kita lihat kembali kepada buku Lukas 11 ayat 1 sampai 13. Ada 3 perkara. Nombor 1 ialah kita berdoa kepada Bapa. Nombor 2, kita harus bertabah atau tabah dalam doa kita. Nombor 3, kita ada keyakinan bahawa Bapa sedia menjawab kita. Pada awalnya waktu kita belajar tentang apa yang Yesus berbicara dengan murid-muridnya, dia memberikan satu pandangan yang baru, satu pandangan yang radikal. Ayat 2 dia kata, jawab Yesus kepada mereka. Ini adalah seterus daripada ayat 1 ya, di mana murid-murid Yesus katakan, ajar kami berdoa. Yesus kata kepada mereka, apabila kamu berdoa, katakanlah Bapa. Bapa. Ini boleh dikatakan satu pandangan yang sangat radikal. Kerana setakat sampai waktu itu, mereka tahu bahawa Tuhan Allah pencipta alam semesta. Mereka pergi ke bait suci Tuhan Allah itu untuk berdoa di sana. Ya. Tetapi mereka datang berdoa seperti orang yang dicipta, berdoa kepada pencipta, penyelamat mereka. Tetapi pandangan Yesus, waktu Yesus kata, waktu kamu berdoa, katakanlah Bapa. Fikiran ini saudara, tidak disebut bagaimana atau caranya. Bagaimana kita mesti ada atur masa yang tetap. Tidak ada katakan tentang bagaimana kita harus berpakaian atau keadaan atau sikap fizikal kita. Waktu saya bayangkan perkataan ini tentang Bapa, saya fikir saya kadang-kadang mau datang ke satu majlis. Saya memang mau pakai sesuai, bertata tertib ya. Dan mungkin pakai dengan coat, dengan tie, tali leher. Tetapi kamu datang kepada Bapa duniawi, adakah kamu sediakan pakaian coat? Cuma kalau majlis yang besar. Tetapi kalau kamu di rumah, biasanya kamu datang secara kamu ada. Just as you are. You come just as you are. So, oleh sebab itu saudara, waktu ada perkataan, Yesus kata, waktu kamu datang ke Tuhan untuk berdoa, katakanlah Bapa. Kalau kita bayangkan apakah gayanya sebagai Bapa. Mungkin Yesus gunakan perkataan Aramaik, sebutan aslinya. Ya, kalau kita lihat ke sebutan aslinya, perkataan Aramaik itu ialah Abba. Ada sikit sama seperti dengan perkataan orang-orang Malaysia juga. Ya. Perkataan Abba itu adalah sebutan yang bermakna dan lebih intim dan mungkin secara lebih peribadi.
Dan ini merupakan apa? Satu cabaran bagi hidup kita waktu kita datang ke Bapa. Kita datang seperti mana kita ada. Come just as you are. Dan saya diingatkan tentang cerita yang ada dalam buku Lukas juga. Dalam pasal 15. Dan ayat 11 sampai 32 tentang anak yang memberontak. Ya. Dia ambil apa yang ada daripada bapaknya. Ya, dia pergi untuk mengada satu gaya hidup mewah. Tetapi selepas dia memboros semua yang ada padanya, dia datang dan pulang ke rumah bapa. Dan cerita itu telah memberitahukan kita bahawa bapaknya sedang menunggu anak ini, anak yang bongsu itu. Dia ada 2 anak lelaki saja, satu sulung, satu bongsu. Sulung itu masih bersama dengan dia. Tetapi yang bongsu itu yang memboroskan semua kekayaan dia. Harta yang ada padanya sudah diboros. Dan waktu dia kembali ke rumah bapa, cerita ini pada pengakhirannya ya menunjukkan kepada kita bagaimana bapa mengasihinya. Bagaimana bapa senantiasa tiap-tiap hari menunggu kepulangannya, mencari dia. Dan bagaimana bapa menunjukkan belas kasihan kepadanya. Dan tindak balas yang kita lihat daripada hati bapa ialah ya waktu dia datang, dia pulang, dia diterima, dia dipulihkan. Dan ini merupakan satu perkara yang sungguh indah. Berapa banyak kesalahanmu, kalau kamu bertobat, kamu pulang ke rumah bapa, di sana kamu diterima. Waktu kita datang kepada rumah bapa, kita harus adanya keyakinan. Karena kita datang kepadanya dengan senang hati. Mengapa? Kerana dia menyambut kita. Kita datang kepadanya tanpa ketakutan. Karena inilah rumah bapa kamu yang rumah bapa yang mengasihi kamu. Ya. Dan juga kita boleh berdoa dengan tulus hati daripada isi hati kita. Tak payah berpura-pura saudara, waktu kamu berintim dengan Tuhan Bapamu. Dia kata, inilah hati saya nak. Saya mengasihimu, saya menerimamu. Dan kamu boleh buka hati kepada saya. Kita mengambil bagian saudara dalam doa. Waktu kita datang, kita tahu, kita penuh keyakinan bahawa Bapa mengasihi kita. Seterusnya kita lihat poin yang kedua, kita mesti tabah. Pasal 11 ayat 5 sampai 10. Ya. Oleh kerana masa tidak cukup, kita akan lihat saja. Ya. Kamu balik, kamu merujuk kepada firman itu. Ayat 5 sampai 10. Dan memberitakan kepada kita bahawa adanya sesuatu tentang Bapa. Kalau kita baca sekali lagi tentang cerita ini. Orang itu datang dan minta. Ya, sudah tengah malam. Ya, dia ada orang yang datang ke rumah dia, dia tak ada makanan untuk menghidang. Dia pergi cari kawan dia. Dia ketuk pintu itu sudah tutup. Ya, itu merupakan apa? Keramahan orang Timur Tengah waktu itu. Orang datang tidak kira jam berapa mereka akan buka rumah mereka untuk terima. Tetapi apa yang terjadi ialah orang yang menerima orang-orang yang baru datang itu, dia tidak ada.
barang untuk menghidang. Dia pergi cari kawannya. Dan kawannya sudah sedia untuk tidur. Oleh sebab itu mereka tidak akan buka pintu. Tetapi kawan dia ketuk, minta. Dia tidak lepaskan, dia tidak putus asa. Dan kita lihat saudara, pasal 9 dan 10. Yesus kata, oleh kerana itu aku berkata kepadamu, mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat. Ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Kerana setiap orang yang meminta menerima, dan setiap orang yang mencari mendapat, dan setiap orang yang mengetuk baginya pintu dibukakan. Wow. Saya sangat digalakkan daripada firman Tuhan. Waktu kita minta, waktu kita berdoa kepada Tuhan, kita tidak putus asa, kita harus bergigih. Kita harus bersungguh-sungguh. Jangan lepaskan. Minta, cari dan ketuk. Ini adalah apa? Galakan kita untuk press in. Masuk lebih dalam lagi dalam permintaan kita, dalam doa kita. Lebih dalam lagi daripada segi perhubungan kita dengan Tuhan. Saudaraku, saya senantiasa berbicara dengan Tuhan. Dan bukan berbicara saja, kadang-kadang saya pun ada boleh katakan melawan dia. Mengapa? Kerana apa yang saya lihat, perkara yang terjadi itu tidak betul. Saya tekap, mengapa Tuhan? Mengapa begini? Tetapi walaupun saya buka hati, rela untuk berbicara dengan Tuhan secara dalam, saya pun tahu. Dan saya mempelajari banyak perkara tentang Tuhan Bapa kita. Yang walaupun dia mengasihi kita, apa yang dia melaksanakan adalah mengikut tepat pada waktunya. Dan saya belajar tentang bagaimana Bapa kita sedia menjawab doa kita. Ini adalah poin yang ketiga saudara. Adalah sesuatu tentang hal ini yang sangat menyenangkan hati saya. Kerana apa yang dijanji oleh Tuhan, dia akan menepatinya. Kadang-kala saudaraku, antara manusia yang ada, kawan-kawan kamu, kadang-kala saudara, ya, kamu rasa kamu ada satu perhubungan baik dengan kawan kamu, tetapi apa yang dia janji, dia tidak menunaikannya. Dan kamu kecewa. Tetapi saudara, sejak saya kenali Tuhan sebagai Allah Bapa saya, keinginan saya yang kecil, dia pun tahu. Baru-baru ini, saya ada perasaan, ya, karena sekarang kan musim durian, ya. Baru 2 malam yang lalu, saya berada di rumah kakak saya. Dan saya memberikan kesaksian kerana dia panggil saya pergi ke rumah dia untuk tolong buka durian. Dia ada 7 biji durian yang datang daripada keluarga saudaranya. Ya, dia cakap, adik boleh datang buka durian untuk saya. Saya rela kerana saya suka makan juga. Ya. Dan selepas saya tolong dia buka semua, kita pun menikmatilah durian itu. Dan saya memberikan kesaksian dia kepadanya. Saya beritahu dia, sis, kamu tahu lah bagaimana Tuhan mempedulikan perkara-perkara yang kecil dalam hidup saya. Berapa hari dalam 6 minggu yang kebelakangan ini, ya, saya sudah makan durian 4 kali. Dan saya tak pernah bayar RM1 pun untuk durian itu. Mengapa? Setiap kali durian
musim durian datang, saya ada satu keinginan, boleh dapat, wah, itu memang berkat. Ya, ada satu kali, ya saya pergi saya bawa sesuatu kepada rumah kelompok sel saya. Saya bagi member saya, dia barang itu dia bagi saya satu kotak. Ada dalam ada durian. Ya, saya pergi lagi, balik ke rumah, saya terima satu telefon. Saya ada musang king baru datang dari Batu Pahat. Saya mau hantar kepada rumah kamu. Satu hari saya dapat berkat berkelimpahan, saudara. Keinginan yang kecil. Mengapa? Kerana Bapakku sedia menjawab doa. Doa adalah permintaan. Yes, doa adalah permintaan. Doa adalah pencarian. Yes, doa adalah pencarian. Kan firman Tuhan kata minta cari dan ketuk. Tetapi lebih daripada apa yang saya boleh dapat daripada Bapa, berkat itu, lebih daripada berkat itu, saya mau mendekati hati Bapa untuk kenali apa yang ada dalam isi hatinya, supaya saya mengenali dia lebih intim lagi. Dan firman Tuhan dalam buku Lukas 11 ayat 11 sampai 13 katakan, bapa manakah di antara kamu jika anaknya minta ikan dan daripadanya akan memberikan ular kepada anaknya, itu ganti ikan. Atau jika ia minta telur, akan memberikan kepadanya kalajengking. Jadi jika kamu yang jahat tahu memberi pemberian yang baik kepada anak-anakmu, apalagi Bapakmu yang di surga. Ia akan memberikan Roh Kudus kepada mereka yang minta kepadanya. Saudaraku, dua perkara yang kita lihat. Kerana firman Tuhan kata berapa banyak lagi Tuhan sedia menjawab doa kita. Jika anda berharga kepada dunia, bapa duniawi kamu, berapa banyak lagi kamu berharga kepada bapa surgawi anda. Jika bapa duniawi anda menyediakan untuk anda, berapa banyak lagi bapa surgawi anda akan menyediakan bagi kamu. Sebagai ringkasan tentang doa dan puasa pada musim 40 hari ini, saya mau menggalakkan kamu untuk merenungkan Lukas 11 dan renungkan apakah hati Bapa bagi kamu. Kita tahu adanya kehendak secara umum, secara am, tetapi ada apakah kehendak Tuhan secara spesifik bagi hidupmu pada musim ini? Ya, kita lihat Tuhan mau meneratkan lagi perhubungan kamu dengan Dia seperti bapa yang mengasihi anaknya. Dia mau meneratkan lagi tali kasih melalui waktu kamu meluangkan bersama dengan Dia dalam masa-masa berdoa. Berdoa itu bukan tugas. Berdoa itu adalah satu masa perbicaraan intim. Ya. So, sebagai ringkasan teladan Yesus berdoa, kita harus berdoa juga. Nombor dua, perhubungan peribadi yang kita sampaikan, doa itu adalah Bapa kita. Oleh sebab itu, relaxlah. Jangan terlalu tertekan datang kepada Bapa yang mengasihimu. Nombor tiga, sikap kita. Kalau kita berdoa dengan tabah, Tuhan akan menjawab dengan cepat. Sebagai kesimpulan, kita lihat galakan yang ada. Kamu sudah terima pengumuman tentang mengambil bahagian dalam 40 hari doa puasa. Ya, saya mau kamu lihat slide yang selepas ini adalah slide yang terakhir. Diamlah
Inilah galakan musim ini. Kerana waktu ini adalah di mana dalam lockdown kita ada banyak masa, ada. Tetapi bagaimana kita menggunakan masa kita? Adakah kita membazirkan masa kita? Atau kita masuk dalam gunakan masa itu dengan penuh hikmat? Diamlah 40 hari doa dan berpuasa. Ambil bahagian saudara. Kalau kamu ikut renungan itu setiap hari, percayalah bahawa Tuhan akan melakukan sesuatu dalam hidupmu. Kalau kamu belum dapat buku ini, ya, mintalah melalui WhatsApp, ya, kepada WhatsApp Pastor Santonio, ya. Tetapi kita sudah edarkan ini melalui WhatsApp. Kalau kamu tidak dapat, kamu boleh minta secara peribadi kepada Pastor Santonio dan kita akan kirimkan PDF file itu kepada kamu. Ambil bahagian. Jangan ambil bahagian itu sebagai apa? Satu tugas, tak ada. Ambil bahagian sebagai satu masa kamu boleh lebih mendalam lagi hidup pembicaraan, hidup persahabatan, hidup perhubungan yang lebih intim dengan Tuhan Allah Bapa kita. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kita berucap syukur. Petang hari ini waktu kita telah mendengar firman-Mu tentang bagaimana kita harus bersama dengan-Mu sebagai anak bersama dengan Bapa. Dengarlah hati kita Tuhan. Dan kita berdoa Tuhan agar sebagai anak-anak-Mu kita pun mau dengarlah hati Bapa. Biarlah ini menggalakkan kita untuk lebih dalam lagi dalam firman-Mu. Lebih dalam lagi dalam perbicaraan kita bersama dengan kamu. Dan ajarlah Tuhan kita berdoa. Ajarlah Tuhan kita berdiam di depan-Mu supaya kita dapat mendengar. Terima kasih Tuhan. Untuk hari ini Tuhan, sebagai apa yang kita telah dengar, biar kita adanya manfaat yang keluar daripada apa yang kita lakukan selepas kita mendengar firman ini. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Terima kasih dan kita jumpa lagi minggu depan.